First game. Bola nila Ronel. O score 1-1. Hari na. Carmelo. Out na naman. Tatsuki. Hari na. Ronel. Tata. Si Pernes. Patay na. Giprotuhan. Side out. 1-0 score. Pabor sa bola. Nagserbisyo Carmelo. Janjan og Ronel versus Tata, Ernest og Unel. 2-2. Patay na. Wala pa. Uminom ko. Side out. Score 2-0. Servisyo Ernest. Breaking. Tayo na. Side out. Hari na. Ernest. Side. Tata. Give. Burakan ng hagis si Tata. Ng hagis. Servisyo. Unel. Okay. Side out. Score 2-0. Ernest. Hari na. Carmiling. Wow, putol. Score 3-0. Ronel on the moves. Giburakan na po ni Pruto. Side out 3-0 Tata. Gitrapo. Side. Score 1-3. 1-3 Pila score? 3-1. Proto talo yun na moves. Grabe servisyo ni bata. Side out. Servisyo Ernest on the moves. Netball di madawat. Carmelo pa rin. Ronel. Tata. Carmelo. Good. Nihangyo Starla. Kwarta na Malabo. Kwarta na. Score 4. Ari na. Oh, wait. Side out. 4-1. Carmelo. Tata. Pruto. Tatsuki on the mobs. Ronel. Ipatay. Okay kayo. Oh, shout out sa mga viewers dia o sa mga subscriber dia. Let's rock and roll. Score 5-2. Sagdi lang na kay inana gina siya. Ari na. Wah, nabuyagan. Tata. Uy. Score 3-5.
3-5 score. Tata on the moves. Carmelo. Ronel pa rin. Proto. Quartara. Carmelo. Score 4 nyo 4-5. Tata. Gituklo lang ni Dudong Janjan alias Proto Taloy. Quartara. Nice move. Change court. Pag gipaningot. Servisyo. Proto pa rin. Carmelo. Cipernes. Tatacski. Eres na moves. Out lang yun. Out. Score City 5. 4 nyo 4. Side out. Ernest on the move. Ernest pa rin. Sakit ang bola. Ay, side out. Carmelo. Ernest. Janjan. Carmelo pa rin. Side. Okay. Score. City nyo 8. Sigda ganday. Ernest. 9. Ari na. Ronel. Cipernes. Janjan. Patay lang. Gipatay. Mayong pagka Servisyo. Ronel. Out. Uy. 4-9. 4-9. Janjan. Ronel. Grabe. Binais pagkabutang. May pagkabutang. Nueve 4. Oh. Pila nyo 0? 0 na 0. Servisyo. Tata. Out. Last 4. Game 1 ya, game 1. Atay na. Game ball. Daog. Ang team Ronel, Carmelo o Janjan alias Proto Taloy.